Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Qala Allah subhanahu azza wa jal, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Satawati wallah padarakanu kapantagan kasakit udi na sisi isalakawan nagumakabuka na kebuidan yan so mga gawi miya kabukon si ko mga gawi salakaw. Pada kesabutan tanong mga uripan wala kipaparatiya si ko wala sa giyang aya na sa din sa tao padirkita no dato anta akabay miya kabuka sa kanyan adin mga gawi miya kabukon miya kabukas kanan sa giyang aya may po sa Ramadan na wajib nagupaliugat si sagyang ko tuwa tao kabuidan yan ito. Sagyang kaya di pa nakapakatalingom agyang kaya Ramadan pakataling di kapakai si ko tawa mapaparatia si ko wala uban yan di tatangguria agyang ko to akapanggalabakan yan nagukito na niya sagyang ko to mabubaloy paliugaton wala agyo to so kakubidin yan kung mga gawi o di na gawi miya kabukas kanya nun sagyang kaya may po sa Ramadan di kapakai so kang gumaya ko kakubidi sagyang ko to miya kabuka kaon inuntabo na adin amatoon ujur tarima ayamanan yan na di ka pakabuy dagyang ko tuwa tao sa tao di sa kanyan makabuyod si sagyang kaya dapan ka pakataling umagyang kaya Ramadan kaaya ka pakabuyod yan na si paman ko oriyan o kay po sagyang kaya Ramadan sagyang kaya 2021 na aya hukuman yan na dedin mada si sagyang ko tuwa kapapaliugatiron sa kapakabuyod yan pakabuyod sa kanyan ugid na ayaki umanon na giyang ko tuwa kafara ayamanan yan na uman mapita uman igawi sa giyang ko tuwa gawi miya kabukas sa kanyan nun na anton abay ni na makapaganas kanyan sa katawa miskin agiyang ko tuwa kafara na ay pambeturoon na kafara to takhir.